bisi burum burum no judai rok borokni yokma ter khlaio abo Good Friday ni salni sakang ongo yokma ter bai Jisu thimani sal belai kheno kiringjak se Jisu yokmani ter joraono krusok khasijago tei sini bagui mol burum burum ni yokmani sal snamui klango kaisa korin berem tangba butang tangsiniwo sijak tongo soan khasam hai osomsono khibe wiridi hake norok soan buljagya mai hai srai srai ongnai norokno abo hai hinei ang sawi mansugo tam hinba sini yokmani terni bagui mera basa tanjakha abo nongkha Kristo aboni gujob tamo sing saimanani bagui punyani yokmani terno saimanani nangnai punyani yokma terno saiman khese waini yokmani terno sing saiman chuknai bahaike Jisu sini jottoni yokmani ter kuplung ongkha abono sing saiman chuknai kaitor Abraham Isaac Jacob bai samai tangmani tongo ang norokni bosongno ha kanan dinai hinei phiaba Jihudirok Egypt hao tongoi kasai tongoi kha bisi burira ni slaibo kabang ongoi aro seleng khatiwi ma tongkha borok kaiton thani kap kha afuru kaitor borni kap mono khnawi musino songoi nakha Israel lokno Egypt hani tiklai tubudani bagi musi Egypt hani habugra pharaon bai malayo te kaitor setagyo boni borokni hao kanano thangnani bagi yakari di hinei sao phia Egypt habugra musini koknobo naya kaitonobo kiriya bori bakhano krakse klaisio afro keno kaitor Egypt hao kaisani yagulo te kaisa tektono rohorani sengo kaitor puila Egypt hao thui rohorka joto tui ongoi thangka aboni yagulo yongla rokno rohorka abo nogo te phataro kupulung ongkha haibano pharaon boni bakhano krak khlaimang tongkha kaitoni borokno haino hai rohoirawi tongkha aboni boi kaitor tebo tektono rohonani jengkha yongsarok rohorka thampui roknobo rohorka malmata rokno buthar baikha jotono kola kotor thairika Egypt hao kothor klairika kukthura roknobo rohorka hagnangoi monakmabo khlairika haibano pharaon kaitoni kokno nalia tei kiriya ongmang tongkha bukhano tebo kra khlaimang tongkha paithago hingke kaitor Israel lokno phiok suknani bagui paithangni kirima singsa tektono rohornani wansukka sakakni sakra rok ma thibainai a paithangni tektoni yakni Israel lokbo yoglak borokno katrinani nangano aboni bagui kaitor Israel lokno phioknani bagui kaisa lama snamka sijak tongo lamrima berem tangsiniyo ha ijibo subrayung musibai erono ha hini saka o tal rok nini bagui sengmani tal ongnai o tal nini bagui bisini tal yaphang ongnai bebak Israel rokno sadi o talni salchini salokhe bebak nukhung thugino borni nukhung borok bangmano nawi mera basa masa nathung nini mera mungsa kait kuri ongna nangnai te bisi kaisa umoni ongna nangnai ning abo mera bodoni eba phun bodoni nawi mano norok abono o talni salchiburini saljora matonnai afruke Israelni bodolni bebak borok sanjaokhe mera basano mara thalainai hake borok kisa thui nawi duglamni babainiyo thonglao te duglamni bokhrogo phului marilainai te anogono muihanrok ma chalainai a horono o muihanrokno ma hangla tei samkakha baikhe bolui awang bangla baikhe masalainai norok abono omotui kheno sadi norok kamsului lolang sumui changori sa khawi yakongo yaklap ma kanai yago raidang tuijakhe norok abono dowui ma sanai omo subrayungni phiokmani salni panda tamni hinke ang o horo ha Egypt sakatui lai thangnai tei ang ha Egyptni bebak borok tei malmata rokni sakra rokno butharnai tei ha Egyptni bebak matai rokno busthumnai tei majra rinai angno subrayung ha Egyptni borokno butarpuro norok tongmani nokni o thui rokhe norokni bagui mari ongnai ang thuino nukhe norokno lai thangnai tei ang ha Egyptno saprak phuru mungsa dera murok norokni thani phaigelak o sal norokni bagui muituni sal ongnai tei norok o salno subrayungni mungui ter khlaidi norokni bosong marewoi kusung no omono norokni bagui kerong ongnai omai keno kaitor Egypt hao joto sakra rokno butharbaikya phia Israel lokhe katiwi tongkha tamni hinba Israel lok mera basani theibai dugaro phuljakni bagui abono ongkha Jisuni protik boni sampli amera basani theibaise borok srapsani bagui yogoi thango hinke wansukdi kaitoni o soi mera basa eba Jisuni thei normal boroni yokma otlang galakde
o srapsani puilani yokmani ternose asikke gurutoriui muito khlajani nangsugo hinke jisu sini bagi mol brum brum yokmani sal slamai kalakmani aboro sing pogoi thangte je tongba abono sing bisikse sal brum brum muito khlajai tong o paithene kirima singsa tektoni bisingti habugra pharaon Israel lokno Egypt hani okrui thangna bagai saklai riwo o maikeno paithene kirima singsa tekto paimani yagulo habugra pharaon Israel lokno okrui thangnani bagai saklai jago Israel lok tuijlang kasak basoi thangmani bisingtui yokmani terni sal sengjagai thango apurni simino Israel lok Egypt hani yokmani salno muito khlai yokmani ter khlai tongo abono ongkha puljani yokmani ter khajani poito khlainero kaitor Israel lokno phiyokha borok Egypt hani borokni slai kaham hiniya merni thei borni dugaro phulmani bisingtise phiyokjago kaitor Israel lokni somsokno romliya tamni hinba borokni somsokno mera basani thei bai kholopmani bagai khajani poito khlainero tabugo songsar ha ganangai jotono somsok ganangse romberem tangtham butang tangni si thamo sijak tongo bebak borokno somsok khlaikya hakesing saja kaitor bai haksalongkha o somsokni manthai tamo hinke thimungse mol brum brum horni kundolo klaimani se tewaisa theibani se osomsoni yakni bororokno phiyoknani bagai mungsara tharmong mungsa samong suglia suksuklia Hebrew berem tangsi batang tangbrui tamni hinba musukni theibai punni theyongkha somsok sakagaise manya aboni bagai Jisu Kristo nini ani bagai barok jak paikya butharjak paikya mol brum brum ni somsokni phiyoknani bagai rumberam tangtham batang neisiba Kristo Jisu thei borokni somsok nakarjakna lama ongna teikhe kaitor bono rohorka hake borok Kristono poito khlai somsok nakarjago kaitor bo sakno kaham hini phunukna bagai omahai khlaikya kaitor khalogoi borokni lai thangjak jorani somsok romliya aboni bagai John the Baptist hao John berem tangsa batang nechi chuku teini salo Jisu bini phasingo phaima nogoi johon ha hini saka ikona hardi kaitoni mera basa sungsani somsokno bose rojoi tlangnai Egypt hao mera basani theibai Israel lok yokha abongkha Jisu Kristoni representative osungsani borok bo tabuk somsoni yakni yoknai Jisu sakbai thang mera basa haike butharjakmani bisingtei aboni bagai osrapsani yokmani terni slai sini bagai mol brum brum ni yokmani sal sini bagai belai kheno torkugo o mol brum brum yokmani salno lama koror nan bagai tinibo kabang ma masia phatra diari phatra sangsar ha gadangai okhor baikha sing aborno ma sininai tabuk ama kaitorok ang sanghong ni bisingti se iwaino yokmani terok ongo honoi saklai mani rok abo bisikse sini bagai kirima singsa sing sojakhe ma tongnai sini mol brum brum ni yokmani sal Jisu Kristo simise complete dongo tei mungsa bo moya Kristo ang sanghong ongkha mol brum brum yokmani salni yakni keplai naise morkeo khiklai naise sing sojakhe ma tongnai sijak tongo tangsa pitor berem tangsa batang tangsi sarni simi tangsi suku noroni susosongni sakni manei phaimani a mungsa sugya tomoni yakni norno phiyokna bagai tamori jakha abo norok sawi mano abo rangsak ruk phai hai komonai maneiya norok Kristoni thei kaham bai phiyokjakha bongkha kaitkri mera basa kaham susosongni sakni mani phaimani a mungsa sugya tomungrok kerong rok tei ter rok jotono Jisu Kristo khlaijak bai khani sao Jisu Kristo boni thei bai complete khlaika ni sao Jisu Kristo se mol brum brum ni yokmani sal sini sengjago bose kaitkri mera basa kaham khajani poito khlainrok Jisu Kristo jefro Calvary cruso bahan botei sakhlayo tei theiyo afrono nini ani somsokni yokmani salbo sengjago abo nongkha wainiyo yokmani ter eba yokmani sal haino hai khok tangphiono soan kasam hai o somsokno khibiridi hake norok soan buljagya mai hai srai srai ongnai norno abo hai hini ang sawi mansugo tamni hinba sini yokmani terni bagai mera basa tanjakha abo nongkha Kristo lamrimani berem tangsini batang tangsi banabo khok tangano norok salsinani awang bangla masanai pujani salo noroni nokni soan rok makhibinai tamni hinba khoroksa sek soan buljak awangno pujani salni simi salsinni saljora sakhe bo Israel bodolo khagai rijaknai
Aboni ortho hinke sini sumsok kasamno khibinani kokno sawo katal ongnani kasam kerongno khibinani poilani yokmani terno khibiwi katal yokmani tero hapnani samai kasamno khibiwi samai katalo hapnani kokno se sawo abo Jisu Kristo simino waisabaino complete dongo te aro angsang hongni mung thebake gaijanai gaijathung abon bagi Paul Korin mothano sawo bono singno o samai katalni samong khlaina sugriwo abongkha sijak kerongya abo pholase sijak kerong abo borokno butharo pia pholake mothango amol burum burum yokmani tero hapmani no ongkha samai katalo hapkeno sing kerongni yago tei tonglia sabat salni yago tei tonglia sing phola kathar baise tuijul jago phola katharse sini bukha bisingo sio pholase singno mothango holong dabo rikjak kerongno yafarpuru kaituri singsasa nukjakha musini makhang singmani miri miri ongruruk phan abo asikke kusung Israelok boro nasigi manliya kerongno rimani bai borok mathiyo haifano a kerong asik singsasa baise rijakhe pholano rimani abo bisikse singkukno oro srai sraike sao musi bai rijakmani je kerong abose kusung hingke phola bai rimani abo bisikse singno hini sao borokno majra bennai kerong se kusung hingke borokno majra kori hinei phunungnai abo tebo bisikse singkukno sana thangke agini singmani selai taboni abo tebo singkukma bai agini abo sijakliya srapsa tongnai abose asik singi tongkhe tei paiflaya abo bisikse singkukno khajani poito khlainarok sing srapsa yokmani terni selai mol burum burumni yokmani terose sing yapri senanago o sangsani kokthairok bai kerong kothamarogo kasawi tongkhele lama koronani simise ongsinai thengeni lama simise ongsinai aboni bagi kolosai mothano Paul sihormani tongo kolosai berem tangnoi butang sidok abo banya norni samung ningmungno tui eba terno tui eba tal katal rokni terno tui eba sabat chalno tui tamo khlainai khlaya kebono kokta saridi tamni hinba Jisu Kristo jotono complete dongkha Jisu Kristo joto kasam kerong rok joto awan kasam rok joto kerong rok joto ter rok paibai khani sawo sing Jisu ni thuini jarei yokmao sokpaikya abono yokma ter bai sabat sal bai khawui toni manya yokhano te mungsa bai phano khajagliya kaitor lobjak thon amen।